Тәбиғәттең йәннәт мөйөшөндә Таш башы, Акбөек, Каравыл һәм Йәнекәй тауҙары йән-яҡтан һаклап-ҡурсалап торған уйпатлыҡта, Мәндем, Ҡаранйылға, Өйә йылғаларының сере береккән төбәктә, телдән-телгә, быуындан-быуынға күсеп, тарих йәшәй. Шул тарихты легенда-риүәйәттәр, йыр-бәйеттәр рәвешендә еткерүсе рухлы халык ул Сәет бабалар. Республикала иң ҙур һәм иң боронғо ауылдарҙың береһе Сәет бабаның 300 йыллыҡ юбилейын билдәләгән көндәрҙә тарих ҡабат терелде. Театраль фольклор фестиваленең төп тамашаһы өр-яңы спектакль булып. Байрам саралары йәйелдерелгән урында, ауылды икегә бүлеп аҡҡан Өйә йылғаһы аша һалынған күперҙә премьераға саҡырып торған афиша берәүҙең дә күҙ уңынан ысҡынмағандыр. Ниһайәт, ялан сәхнәһендә спектаклгә лә сират етте. Пьеса табындарҙың күренекле вәкиле, арҙаҡлы ғалим һәм яҙыусы Жәлил Кейекбаевтың Туғандар һәм таныштар романы һәм Сәйетбаба ауылы риүәйәттәренә нигеҙләнеп яҙылған. Уның авторы драматург, тележурналист, Зәйнәб Биишева исемендәге премия лауреаты Сәрвәр Сурина. Сәхнәгә Ғафури районы мәҙәниәт йортоноң халыҡ театры режиссеры Зәйтүнә Зәйнашева, Сәйетбаба ауыл мәҙәниәт йортоноң халыҡ театры режиссеры Рәүилә Юлбарыҫова ҡуйған. Спектаклде йырҙар һәм бейеүҙәр менән ерле таланттар, музыка уҡытыусыһы Илһам Байбулдин һәм хореограф Гәүһәр Байбулдина биҙәгән. Республика халыҡ ижады үҙәге белгесе, спектаклдең художество етәксеһе Кәримә Кайдалова фекеренсә, ролдәрҙә артистар түгел, кешеләр уйнаны, йөрәктәре менән. Әйткәндәй, был оло йөрәкле, рухлы кешеләр Сәйетбаба халҡының ябай вәкилдәре, халыҡ театры артистары. Ҡыҫҡаһы, һүҙҙе уларға бирәйек. Был тирәлә таш күп. Уны сығарып та, ишеп тә, ташып та бөтөрлөк түгел шул. Эй, ҡайҙан килдегеҙ һеҙ, таштар? Әһей! Батҡандан. Таш аҫтынан. Таш кисеүҙән. Таш ҡаянан. Таш уядынан. Таш морондан. Ана ташсы, ул ташты күрә, һыйпап ҡарай. Оҡшаһа, үҙенсә һөйләшә лә башлай. Нан, нисекһең, ни хәлдәһең, ҡатымыһың? Ҡаты булһаң, таш минеке. Һинән бынамын тигән тирмән ташы яһармын. Иң изгелекле таш булырһың. Ә һинән ҡәбер ташы яһармын. Әммә иң еңеле булырға тырыш. Ә һин бынамы тигән егет ташы ҡот бәрәкәтте һаҡлаһаң, үҙеңде бөтә таштарҙа маҡтап йөрөрҙәр әле. Эх, тағы ла бик яманы бар. Ул кеше йөрәгенә инеп ояла торған таш. Уныһы бигерәк ауыр, ой, уныһы бигерәк яман. Ул кешенең йөрәгенә таш инеп оялаһа, ул таш бәғерле, таш йөрәкле була. Ҡыйын ул кешегә. Ой, ҡыйын, ой, ҡыйын. Һайҙа, һарайҙа, һай-ҙай-ҙай-ҙай, һай, һай-һай-рай-ҙай-ҙай. Ағаһындай мәндәм, һай, ағаһы. шул бәреп ҡағаһың. Әҙәм башы ҡайҙары, йә, белһә икән, ҡайһы ташҡа барып та шул һуғылаһың. Ой, работнички! Давайте, давайте, работайте, работайте! Ну, коль не хотите мою мельницу строить! Время вперед бежит! Ну, прошлый век! Давайте, вручную работайте! Эх, Мырҙаҡайҙар! Мырҙаҡайҙар юҡ бында. Беҙ Сәйет бабалар. А ты сам-то кто будешь? Сәйет баба. Сәйет баба. Откуда родом? Сәйет бабанан. Да что ты все, Сәйет баба? А отец твой кто? Сәйет баба инде. А сын тогда кто? Һу, Сәйет баба тип торам даһа. Үҙе белә, үҙе һорай. Бына әйтер урыҫ. Ағасҡа уттар һалдым шул. Еҙ самауыр ҡарға тип күмергә. Еҙ самауыр ҡарға тип күмергә. Яҡшы атҡа менеп, ҡыуып етә алманым. Үтеп кенә шул киткән йәш ғүмерҙе. Үтеп кенә шул киткән йәш ғүмерҙе. Ғизелбанат инәй ултыра түгелме ни? Ғизелбанат инәй! Ғизелбанат инәй! Ишетмәй ҙә ул. Һаңғырау әллә? Бик яҡшы ишетәм. Бик һәйбәт, Аллаға шөкөр. Тик бына әле бер кемде лә күрмәйем. Алйыған. Ҡолаҡ артында әллә сереккәй серел, әллә себен безелдәй инде. Алйыған. Тик кенә тор. Ғизелбанат инәй, һаумыһығыҙ? Хәлдәрең нисек? Ишеттем. Ғизелбанат инәй, беҙ һине эҙләп йөрөйбөҙ ау. Яҡшы һүҙҙе ишетә минең ҡолаҡ. Йә, Әхмәҙи байҙың ҡыҙҙары мине нишләтмәк була икән? Беҙ ни, беҙгә ноҡот һал әле, Ғизелбанат инәй. Миңә лә һал, миңә лә һал. Апайыңа һалырмын, Фәйрүзәкәй. Һылыу ҡыҙ булып үҫеп еттең, Фатима ҡыҙым. Хоҙай бәхетеңде бирер. Һылыуһың, иплеһең, егәрлеһең. Ә мин, мин дә. Һин үҫә төш, Фәйрүзә ҡыҙым. Апай оло, мин ҙур тип, бәйелең аҙып ҡуймаһын. Ярай, ҡана әле, ноҡот һалайыҡ. Бисмилла. Әстәғәфирулла, әстәғәфирулла. Был ни тигән эш икән? Субханалла, субханалла, бына һиңәме? Бына Нишләне һиңә, Ғизелбанат субханалла. инәй? Бай кейәүгә сығам ул. Бай ғынамы һуң? Хан улы килә һиңә, ала сабырға менеп килә. Бына бит кемгә килә икән ала сабыр. Мәмде буйында мең ҡыҙҙың төшөнә ингән бәхет һиңә төшә, Фатимаҡайым. Бына бит тик бер кемгә лә һөйләмә. Бәхет өркәк була ул. Әйе, әйе. Бына бит Аласабырға менгән егет кемгә килә икән? Ә миңә? Миңә лә аласабыр менеп киләме? Гыйзелбанат инәй. Улай алдан бит аңлаһаң, кейәүең ишәк менеп килер ҙә ҡуйыр. Бар, ана сәсеңде яй, Иркәбикә. Ярай, рәхмәт, Гыйзелбанат инәй. Рәхмәт менән генә ҡалмаҫһың әле, балаҡайым. Һөйөнсө бүләге бирерһең ваҡыты еткәс, мул ғына итеп бирерһең, йәме? Бирермен, Гыйзелбанат инәй. Әйткәнең генә тура килһен. Килер, минең ноҡот дөрөҫ төшә ул, балаҡайым. Миңә лә ноҡот алырға өйрәт инде. Башың йәш, өйрәнерһең, бар. Әйҙә ҡайтайыҡ, өйҙә әсәй көтәлер. Эйе, һиңә рәхәт, һинең кейәүең бар. Һиңә лә булыр. Ниңә мин апай булманым икән ул? Бөтә арыу кейәүләрҙе мына апайым алып бөтә лә мына миңә бер нәмә лә ҡалмай ул мына. Мына һиңә. Кит, биғәләш! Ноҡотто үсекләмә, оңҡот булаһың бит. Үҙең оңҡот. Ой! Ғизелбанат, ҡыҙылғанат. Ҡорҙаш, әйҙә, әйҙә, Эй, кил әле, Банат. кил әле, кил әле, Мортаҙа, кил әле, кил әле. Банат ҡорҙаш. Әү. Әйҙә әле, сығар әтәсеңде. Ир генә кеше күрмәгәндә һуғыштырып алайыҡ әле. Ҡуй, ҡуй, теге ваҡытта ла ана әтәсемдең ҡилҡаһын йолҡтырып бөткәйнең. Ипләберәк нитмәһәң, сығармайымсы әтәсемде ҡайҙа әле ул? Ипләп кенә, ипләп кенә. Оҫтарлыҡ бит инде. Давай сығар. Теге, теге ярман һуғыш башлаған ти. Шулай Ҡарайыҡ, мин. эйе. А, теге аҡ батша еңәме, әллә теге ҡәһәр һуҡҡан ҡыҙыл мимес батшамы? Әйҙә. Шулай Башлана, мени, әйҙә. улайһа Әйҙә. була Мортаҙа. Ҡара әле, ҡара әле, ҡара. Эй, ҡарас әле, ҡарас әле Мортаҙа. Шул айтҡанмы? Ярманмы? Эй, бына, тороп тор, тороп тор, ҡабаланма. Ниңә ҡабаланаһың? Ах, ах. Бына, Әйҙә, йә, әйҙә. шул аҡ батшаны ең, эй. Аҡ батшаны ең тим бит. Бына, эй, Хоҙай. Бына аҡ батшаны ең. На. Аҡ батшаны ең. Ҡараны, ҡараны. Ғилелбана ҡарсыҡ. Әле һинең әтәсең ҡоторған инде. Ҡара әле, ҡарап торалар. Күҙҙәрем ҡара әле, торғаны бер мимес. Бирермен мин һиңә мимесе, һин үҙең мимес. Эй, шулай ти ҙә. Аҡ батша еңә, аҡ әтәсеңә. Кит! Аҡ әтәсеңә. Кит, шайтан! Һай! Ҡоторҙо тамам. Ҡара һин уны. Бөтөрҙө әтәсемде, кит! Бөтөрҙө әтәсемде, кит, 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 кит. Һей, гонаһ шымдығы. Ипләберәк тигән була үҙе. Ярай. Банат ҡорҙаш, былай булғас хат яҙҙырып һалайым инде. Аҡ әтәсеңде былай булғас еңеп ҡайтырһығыҙ, иҫән-һау ғына ҡайтырһығыҙ инде тип яҙҙырырмын инде. Теге Ғилелбанат ҡарсыҡтың ҡыҙыл әтәсе саҡ ян бирмәй ҡалды тип әйтермен инде. Эй, Мортаҙа, әтәс башы ғына табылыр ул, әҙәм баштары һау булһын. Ярай. Яҙҙыр хат, Мортаҙа, яҙҙыр. Еңеп ҡайтһалар, мине онотмаһындар. Эй, аҡ әтәс еңгәс, аҡ батша еңә инде ул. Мына туп-тошно күрҙә тор. Мин әйтте тип әйтерһең. Эй, ярманды еңербеҙ ҙә ул. Беләһеңме? Бынау Мәндем әллә нишләгән бит әле. Ҡара, нимәкәй булған Мәндемгә, ә? Эй, әлеге шул. Ноҡот һалайым тип, Мәндем буйына ташҡа барғайным. Аҡ таш һораным, ҡара таш сығарып бирҙе. Аллаҡайым. Ҡара таш һорағайным, аҡ таш тотторҙо. Хоҙайым. Шунан ҡырҡлап таш сүпләп алдым да ноҡот һалғайным. Ҡуй, әллә ниндәй ғәләмәт төштө лә ҡуйҙысы. Ҡара әле, ҡара әле, Банат ҡорҙаш, тағы быныһы ниндәй ғәләмәт икән ул тағы, ә? Ҡуй, Мортаҙа һөйләргә лә ҡурҡам. Йә, Ғиҙелбанат һаташҡан тиерҙәр. Эй, Ғиҙелбанат ҡорҙаш, һин үҙемә әйт, Мортаҙа ул шайтандың үҙен һаташтыра ул. Белеп тораһың бит. Ҡуй әле, Мортаза, ҡуй әле, кит әле. Һөйләмәй торам. Тағы берҙе ноҡот һалмайынса, йәле, ноҡот һалайым әле. Шунан күрербеҙ. Әйегеҙ. Ой, Мортаза! Бер үк мине бында ташлап китә күрмә. Хәҙер, хәҙер килеп етә. Бер үк, бер үк ташлап китә күрмә. Хәҙер, хәҙер, хәҙер килеп етә. Кем килеп етә? Кем? Кем килә? Кем? Кем ул? Ҡайҙа ул? Кем ул? Кем? Ҡайҙа ул? Кем килеп етә ул? Ана! Ҡайҙа? Ана, ана, ана. Ҡара. Ана! Ой! Һауҙармыһығыҙ әле? Һине беҙ саҡырманыҡ, Мәндем үҙе саҡырҙы. Той, той, той. Бар кит, килгән ереңә кир кит. Алла һаҡлаһын. Не, был ни теге Сөнәғәтулла түгелме ни? Шул үҙе, Мортаза олатай. Эй, ҡайҙан киләһең, улым? Мына ҡайтып киләм әле, ялға ғына. Ноҡот, ошоно күрһәтте бит Мортаза. Эй, улым. Урыҫ байҙарын байытып буламы ни инде ул? Һине бит инде бәләкәйҙән елек майыңды һурҙы теге кулакин купец, ә? Мин заводҡа эшкә төштөм. Заводта? Унда бит эш бик ауыр тиҙәр. Һей, беҙ өйрәнгән. Эй, баҫалҡыһығыҙ шул, йәштәр баҫалҡы. Саҡ ҡына дәһшәтле булһағыҙ ине. Мортаза, ноҡот былай ҙа хәттәр күрһәтә бит. Ноҡот та, ноҡот тиһең. Миңә лә ноҡот ҡал әле, инәй. Ялға ҡайттым, йөрәк даулап тик тора. Даулар, шаулар йәш йөрәк. Һинең ҡайтыуыңда уҡ бер дау бар, балам. Йә һуң, ноҡот асайым. Ноҡот асам, аҡыл эсәм. Эй, күрәсәгең күп, балам. Алланан бирелә торған бер бәхетең ана артыңдан эйәреп йөрөй. Шуны тота алһаң, ошо тирәгә ожмахтан нур төшөрәһең. Әллә кемдәр беҙҙең Мәндем һыуын ташып бөтә инде. Әллә кемдәр беҙҙең Мәндемдең һыуын эсеп бөтмәһен әле. Кем һин, һылыуҡай? Үҙең кем, аҫыл егет? Мин Сөнәғәтулла булам. Ә мин Фатима. Аласабырың ҡайҙа? Аласабыр? Ул ни, тауҙа? Тауҙа? Аты тауҙа, үҙе һыуҙа. Ә һин уйҙа? ҡыҙҙарға ҡарама. Фатима минеке. Фатиманы мин шыбағаға аттым. Ишеттеңме, килмешәк? Мин һиңә килмешәк түгел. Мин Үргүрәмдеке. Беҙҙе танымаһаң, үҙеңә үпкәлә. Фатима, әйт инде шуға. Мин бит һине шыбағаға аттым. Әтәсләнмә, туш кирмә. Ҡаш емереп екермә. Йөрөмә алып тайылып, ҡашың галуштай булып. Ҡашым ҡара галуштай, үҙемсез ҡара ҡоштай. Мин бит һинән һөйөнсө алырға килдем. Һөйөнсөгә ни бирәһең? Уң ҡолағың үҙеңә. Оп, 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 оп. Һөйөнсө, атайың айыу алған. Әхмәди ағай айыу алған. Ҡуй, Талха, баш ҡатырма. Туҡта әле, туҡта. Һеҙ нишләп тораһығыҙ әле бында икәүләшеп? Икәү түгел, өсәү беҙ. Ә һинең менән дүртәү. Йәле, Талха, һөйләп ебәр әле. Нисек итеп алған ул айыуҙы Әхмәди? Әхмәди ағай айыу алған. Айыу, Әхмәди ағайҙыҡы. Ай, юҡ, Талха, улым. Ноҡот айыуҙы Әхмәдиҙеке түгел тип бит әле. Бына тағы бер ғәләмәт. Айыу Әхмәди ағайҙыҡы. Әхмәди ағай айыу алған. Бына ошолайтып, ысҡырып, ауылды 100 мәртә урап сыҡһаң, Әхмәди бай һиңә айыуҙың ҡойроғон ҡырҡып бирер. Бар, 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 бар. Ҡойроғон түгел, ҡыҙын бирәм тине. Ай. Әхмәди ағай айыу алған. Ә. Әллә кемдең балдыҙы килә? Әҙерләп ҡуйғандар тиһеңә балдыҙҙы. Балдыҙ, бал ашайһыңмы? Балды кем ашамай? Ашайым. Бир. Аша балды, балдыҙым, ҡалдырмамын яңғыҙым. Апайыңды түгел, һине шыбаға алырға кәрәк булған икән дә, балдыҙ. Мин әҙерәк иҫәрерәкмен лә. Ни улай тиһең? Ну, кем балды ошонда һала инде? Һе, бай бит мин. Һауыт бөткәйне, тоттом да ошонда һалдым. Башлы мейеҙнең, ә? Бал батшаһы Талха, башлы икән даһа, башын балға тығыр микән, апайымды алһа. Әллә апайыңды бирәһеңме? Һиңә тип ҡабыҡҡа төрөп әҙерләп ҡуйҙым. Еҙнә тиһәң, бер нәмәкәй бирәм. Бер нәмәкәйең үҙеңә булһын. Минең апайым мең алтын. Ул әйтмәгән бул инде. Алло, алло. Теге нәмәкәйеңде күрәт. Тәүҙә еҙнә тип әйт. Тәүҙә күрһәт. Мин тәүҙәрәк әйттем. Ә мин тәүҙәрәк һораным. Хәрәмләшмәһеңме? Антым, шинтем. Еҙнә тип әйт. Апайымамы? Еҙнә тип әйтһәң үҙеңә. Еҙнә. Тағын берҙе генә еҙнә тип кенә әйт инде. Тәмле нәмә күп булмай. Аныһы апайыңа. Үҙем беләм. Һин миңә ҡымыҙ ҡойоп бирҙең, өнөммө, төшөммө? Мин һиңә ҡымыҙ ҡойоп бирҙем, өнөммө, төшөммө? Һине бер күрергә зар булдым. Һине көтөп күҙҙәрем талды. Нисек шул ҡәҙәре матур һин? Үҙеңде күргәнем фәрештә. Һин ҡаршымда, ә мин һағынам. Бары һиңә генә табынам. Хуш, Фатимам, хуш, матурым. Нисек китәйем? Хуш, акылым, тагы күрәмсең. Гел янымда гына йөргәнсең. Факиһа! Ә атаһы? Әйт, әгәр ирем баҙарҙан берәй нәмә алып ҡайтты тип һөйләһәң, ауыҙыңда бер теш ҡалдырмам. Юҡ, атаһы, юҡ, һөйләмәм, береһенә лә һөйләмәм. Фатима! Фатима! Әгәр атайым баҙарҙан берәй нәмә алып ҡайтты тип һөйләһәң, ауыҙыңда бер теш ҡалдырмам. Юҡ, юҡ, атай, бер кемгә лә әйтмәм. Файруза! Ә минең Файруза! тешләрем төшөп бөткән инде. Нимә алып ҡайтаң, әйт әле, атай? Әйтмәһәң, албар башына менеп ҡысҡырам. Һәй! Ҡыҙым үҙемә оҡшаған. Ҡысҡыр, ҡысҡыр, ҡыҙым. Кешеләр әсеп ташып торһондар. Байып ҡалырға кәрәк. Замана Атай! шулай ҡуша. Атай, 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 ҡолаҡай юҡ бит әле. Нимә? Ялла. Өсөнсө көн юҡ, һаман юҡ. Һеҙ нимә? Өйөрө булды ҡыҙ. Урман буйында ҡош ояһы тултырырға беләһегеҙ. Ә ҡолаҡай юҡ. Һеҙ нимә? Табығыҙ! Табырҙар, атаһы, табырҙар. Табылыр, Алла бирһә. Бына саҡ ҡына тамаҡ ялғап алһындар ҙа. Ниндәй һеҙгә тамаҡ? Ҡолаҡайҙы тапмайса ҡайтып күҙемә күренмәгеҙ. Әгәр ҙә шул юртаҡтың ҡәҙерен белһәләр, һаҡлаһалар, ҡайтыр беҙгә, ҡайтыр беҙгә. Ҡана, мин әйткәнде китерҙеңме? Бир тиҙерәк. Һин әйткән бик ҡиммәт бит әле, уныһын апайыңа алып бирермен. Апайыңа, апайыңа, бөтә ҡыйбат нәмә апайыңа. Арзан марзаны миңә. Ҡара әле, апайыңа тип биргән мунсаҡты ла тағып алғанһың бит әле. Таҡһын. Мына әйтәм әле апайыма. Сыҡма шул ҡормошҡа тип әйтәм мына. Улай әйтмә инде, балдыҙым. Тормош булмаһаң байып та булмай бит әле. Апайың и так әйләнеп тә ҡарамай миңә. Уңа бит аласабыр менеп килгән егет кәрәк. Аласабыр? Ниндәй аласабыр? Эй, белмәйем. Һин аҡсаңды күберәк йый, аласабырҙы һатып алырһың. Атайым ҡайтып килә. Һин нимә, Ҡарун, миңә берәй прәник тә килмәнеңме ни? Прәниккә күмеп ҡуям инде мин һине. Тиҙерәк, тиҙерәк апайыңды алмаһам, бөлдөрәһең инде Ошо мине, ғынамы ни? алдадым. Ошо ғынамы ни? Ошо ғынамы ни? Бер һәм дә көл, бер һәм дә еҙнәкәй. Апаҡайым мең алтын бит еҙнәкәй. Апаһынан арзан түгел, балдыҙың яңғыҙың. Апаһынан арзан түгел, балдыҙың яңғыҙың. Һеҙ булмай, кем булһын, һеҙ инде ат ҡарағы. Бирермен мин һиңә ат ҡарағы. Ҡолаҡай ҡайҙа? Ҡолаҡ төбөндә. Себер һиңә, Себер, ат ҡарағы, Һиңә Себер. төрмә, төрмә. Эй, Хоҙайым! Сәпе бүре. Етәрегеҙ! Кеше көлдөрмәгеҙ! Ҡоҙа булышырға торабыҙ бит! Ҡоҙа булышырға торабыҙ! Нимә? Һеҙме миңә ҡоҙа? Ат ҡарағы! Ҡараҡ миңә ҡоҙа түгел! Берәҙәк егет миңә кейәү түгел! Берәҙәк сүнәғәткә ҡыҙымды бирәһе башым юҡ! Эй, Хоҙайым! Уй! Уй, сөнәғәткәйем! Харап ҡына иттем былай булғас! Теште бөлдөрҙөм. Ах! Фатима, Сөнәғәт. Фатима. Сөнәғәт. Атайыңдар менән ағайым боҙолошто. Хәҙер яҡсы ебәрҙән файҙа юҡ. Яҡшы булмаһа ла ярай, йәнем. Мин кире ҡалаға китәм. Тиҙ арала тырышып аҡса эшләрмен дә һине ҡайтып алырмын. Әгәр атайың риза булмаһа, ҡасып сығырһыңмы? Сығырмын, йәнем. Ҡасан ҡайтаһың? Бер-ике айҙан. Ҡалай оҙаҡ. Оҙаҡ шул. Тик түҙәйек. Тағы саҡ ҡына көт. Талхай ебәрәм тигән. Атайың уңа бирмәҫ ул. Һин сыҡмайым тиң. Атайым әле ныҡ асыулы, өйҙә ҡот бөттө. Мин һинең менән сығып китер инем. Ә заводта ҡыҙҙар эшләйме? Юҡ. Унда эш ауыр. Ҡара, мин һине эшләтмәм. Һин көтөп кенә өйҙә торорһоң. Һинең унда өйөң бармы ни? Юҡ шул. Фатирҙа торам. Бер мәрйә ҡарсыҡта. Яҡшы ғына ул. Һине лә оҡшатыр. Ә мин уның менән нисек һөйләшермен икән? Рәхәтләнеп, йырлашып. Яҙмыш беҙҙе тағы айыра. Ҡанаттарыбыҙҙы тағы ҡайыра. Бирешмәйек, йәнем, сабыр бул. Көт ҡауышыу көнөн, килер ул. Бына һиңә сепарат алып ҡайттым. Ҡайһылай һәйбәт булған, ҡалай һәйбәт булған. Әстәғфирулла, тәүбә. Эй, ошолай икән был. Ҡайһылай һәйбәт булған. Әйттем бит. Һин хәҙер бай бисә түгел, май бисә булаһың. Бисәләрҙе саҡырт. Һөт айыртырға. Үрнискә берәй ҡаҙаҡ май ҡалдырһындар. Майын һатырбыҙ. Бер сентимен дә әрәм итмә. Мырҙаҡайлар, ни хәлдә генә яталар тием. Әле шәбез, Сәйет бабалар. Эйә, кисеү бирҙеме? Эйә, кисеү бирмәй ҡайҙа барһын инде. Тик бына улымды әйтәм әле. Киленде алып ҡайтайыҡ та ҡайтайыҡ тип, тәңгәмә генә тиеп бөттө инде. Бер хәлдә ҡалманы башҡаса. Бына, күрегеҙ кейәү булараҡ кешегеҙҙе. Атай, теге киленеңә тигән бүләкте сығарайыҡ инде. Сығарырбыҙ, улым, сығарырбыҙ. Бер ҡолонно бейә биреп алдыҡ тип әйт инде. Әйтәм, әйтәм, улым, әйтәм. Эйе, бына бүләккә, киленгә бүләк өсөн күлмәкте бер ҡолонло бейә биреп алдыҡ бит әй ҡоҙа. Ай, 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 ай. Йә, улым, сығар киленгә булған күлмәкте. Ай, һай, һай. Бына бит әй бүләге, лә бүләге. Бына ниндәй бүләк Унан була? бигерәк күлдәге. Факиһа, Факиһа, кил әле. Бүләген ал. Фатимаға бир. Ярар, алдым, бирҙем, эшләнек. Йәштәрҙең ризалығын белдек. Никах белән теркәтеп бер ҡуйыҡ. Шулай әйтәйек, тиҙләтәйек. Эйе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ميسر الأمور ومقدر الشهور ومغير الأزمنة والدهور الذي نجم سمغاه غلتور. Һиндә генә вағып китер инем, оялам һинең сафлығыңдан. Барайым да йөрөп, бармайым ҡалдым. Һөйгән йәрем сыҡмай уйымдан. Эй, йүгереп кенә төштөм, эй, мәндемгә. Тоталманым тутыйғыш ҡойроғондан. бойрығын. Барайым да йөреп, бармайын ҡалһам, Уғлырым икән ил яҙмышы бойроғо. Булырым икән яҙмышы бойроғо. Эй, тереме һуң мин, Сөнәғәт? Иҫән булһаң, исмаһам, бер хәбәр ебәрер инең. Фатима, Талханы беҙ әүрәтербеҙ, ә кейәүҙе бейетербеҙ. Ана ишек, ана тәҙрә, тот та бер юлды һайла. Талха еҙнәм килә, Талха еҙнәм килә. Әллә кемдең кейәүе? Әйҙәгеҙ бергәләп. Һуҡыр тәкә уйнайыҡ. Ә кем тәкә? Талха үҙе инде. Эй, алай булмай инде. Етәр, бүтән уйнамайым. Юҡ, тағы ла. Тағы ла унда әйләндерәйем. Ярар, етәр, бүтән уйнамайым. Ҡайҙа Фатима? Фатиманы сығарығыҙ. Сис, сис күлмәкте. Минең бүләгемде ихтирам итмәгән өсөн Фатимаға тала, тала, тала. Уйланым да был тәпе бурына. Күңелем шулай килеп тора ине һиңә. Кем бар? Кем тәпе? Ай минең өйөмдән, күҙемдән юғал. Нимә тип Фатимаға ымһынғанымдыр? Нишләп әйтмәнегеҙ? Нишләп өйрәтмәнегеҙ? Ташбаш! Һине эт тә еңмәҫ, бет тә еңмәҫ! Еңә. Эт тә еңмәй, бет тә еңмәй, ә Файрузә еңә. Һин дә ташбаш. Мин дә ташбаш. Айт, ҡыҙым үҙемә оҡшаған. Бай кейәүҙе ысҡындырма ҡулыңдан. Ауыҙы ҡыйыш булһа ла, бай малайы һөйләһен тигәндәр. Байҙың эше яй булыр. Яй булһа ла, самай булыр. Ҡыҙым, кейәүең үҙеңә оҡшап тора. Ҡоҙа, әйҙә өйгә, әйҙә. Рәхим итәйек, әйҙә. Әйҙә. Эх, күрше, мине хур иттең, үҙең бур булып киттең. Ҡыуан, ҡолаҡай табылған, бер кем тә урламаған, һөйөнсө, балаларын ҡарамаған. Ана, урманда соҡорға төшөп, ҡаҙыҡҡа сәнселгән. Һаҡлай алманың йылҡы ҡотон, Тәпе Әхмәтей. Олаҡай, бөттө бәйге. Мең алтын, мең алтын бирҙәр ине. Китте байлыҡ. Ҡыҙыбыҙ, ҡыҙыбыҙ, атаһы, Фатиманы эҙлә, атаһы, эҙлә инде Фатиманы. Сәсерәп китһен. Ул бит байғош сөнәгәткә асҡан. Иҫән? Тимәк, иҫән. Эй, Аллаға шөкөр. Барып етмәгән. Сөнәгәт төрмәлә ултыра. Забастовка яһаған, күҙгә тәс. Ә Фатима? Фатима ҡайҙа? Тапһам муйынына таш бәреп, ебәрер үҙен. Илаһым. Илаһым. Әхмәҙи ағай, Әхмәҙи ағай, был һеҙҙең күнәкме? Беҙҙеке, ҡуй урынына. Ә был көй ҡайҙан алдың һин был көйәнтәне? Мендем буйынан, бына. Мендем? Быуа? Емерәм хәҙер. Фатимаҡай! Ҡыҙыбыҙ! Харап итте ҡыҙымды! Харап ҡына итте ҡыҙымды! Ышанмайым! Һыуға төшмәгәндер ул, ышанмайым! Эй, Аллам, нимә генә булды беҙгә? Нимә генә булды? Ғиселбанат апай, Ғиселбанат апай, күҙ тейҙеме әллә беҙгә, Ғиселбанат апай? Юҡ, юҡты һөйләмә, күҙ теймәне, һүҙ тейҙе. Яман һүҙең менән ҡыҙыңдың йәнен ҡырҡҡа тураның бит. Ярай әле, ҡасып ҡотолдо. Эй, Аллам, иҫәндер ул, Ғиселбанат апай. Күңелем һиҙә, иҫәндер ул. Апай, ноҡот һалып ҡарасы, Ғиселбанат апай. Һинеке бит дөрөҫ, Ғиселбанат апай. Алмайым, Фатима һиңә мал түгел. Ноҡот малды ғына дөрөҫ күрһәтә. Эй, илаһым! Эй, һин. Инәйеңде тере килеш тамуҡтарға һалдың һин. Фатимаҡай зар иланы, ятып мендем ташына. Ниңә бәхетте һораманым ҡыҙ баламдың башына. Мәндем һыуы даръя булып, ай, күренәлер күҙемә. Эй, туғандар, эй, ҡолаҡ һалың ҡыҙ баланың һүҙенә. Һаумыһығыҙ? Сөнәғәт? Әле шәбет, егет. Ҡыҙҙы ышандырып, ҡайҙа юғалдың? Фатиманы кейәүгә бирҙеләр. Һатып ашанылар инде. Мин ҡайта алманым. Беҙҙе забастовка өсөн тотто. Фатима кейәүенән ҡасҡан тиҙәр. Әле ҡайҙа икән? Беҙ һинән һорамаҡ була инек әле. Ул бит һинең яныңа киткәйне. Ҡасан? Фатима Мин бит уны юғалған. күрмәнем. Фатима юғалғанға бер аҙна бит инде. Эй, Фатима, шул хәҙәрем көттө һине. Нәйә исмаһам бер хәбәр итмәнең, ә? Аймылыш ҡына булдығыҙ былай булғас. Әхмәт. Аймылыш ҡына булдығыҙ. Әхмәдәй заводҡа ат та ебәреп ҡараны, бер ҡайҙа ла юҡ ти. Эй, Хоҙайым. Фатима. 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 Атаһы бер-бер Фатима! хәл ҡуймаһын, артынан барайыҡ. Эй, Хоҙайым. Мин аҙаштым ахырыһы. Сығып киткәнемә әллә өс көн, әллә өс ай. Иҫләмәйем. Мине эҙләйҙәрме икән? Сөнәғәт тә китте лә юғалды. Ике айҙан ҡайтам тине. 6 ай үтте. Мин Сөнәғәткә хат яҙып ҡалдырайым. Сөнәғәт улым, мин һине генә көтәм. Әгәр элеккесә мине хөрмәт итһәң, кемдең ҡулына булыуына ҡарамаҫтан мине үҙеңә ал. Тик мин аласапырға ултыртып алып кит. Шул саҡта ғына беҙҙе бер кем дә айыра алмаҫ. Аласапыр! Аласапыр! Ниндәй матур һин! Аласапыр, алып бар мине Сөнәғәтем янына, аласапыр! Ул мине һағынғандыр, юғалтҡандыр. Мин һәләк булһам, уға ҡыйын булыр. Аласапыр! Аласапыр! Кем ҡысҡырҙы? Атай! Ҡыҙым! Атай! Ҡыҙым! Атай! Тереһеңме? Тере? Эт йәнле ҡыҙыҡай! Атай! Атай! Атай кәрәк булдымы? Атай, туҡмама, мин саҡ тере, атай! Мине тағы оятҡа ҡалдырҙы! Теймә тим ҡыҙыңа, Әхмәҙей, үтерәһең бит. Үтерһәң мин шаһит. Ул бит инде хәҙер никахлы ҡатын. Һинең ҡулдан киткән бит инде ул. Алха, шунда уҡ талаҡ ҡысҡырҙы. Айырылып ҡайтҡан ҡыҙ миңә кәрәкмәй. Бына бит урманда ла кем менәндер хат яҙышып ята. Ҡайҙа ул? Эй, Аллам. Кит, Әхмәдей. Хат та уҡый белмәгән көйөңә тораң инде шунда. Һөйләнеп. Тотһон. Донъяһы шулай, байып ҡалырға кәрәк. Замана шулай ҡуша. Барыбер мин аны өйгә индермәйем. Кит һөйләнмә, һинең һөйләгән һүҙҙәреңдән минең күҙе битем ҡыҙара. Оялмайым. Ана ул оялһын. Нух байға һатып ебәреп, мин уны эт ҡайышы менән тотоп ярһын үҙен. Әйҙәгеҙ әле. Тотоғоҙ әле. Тотоғоҙ. Тот. Шулай ул. Сөнәғәт! Фатима! Йәшәүҙең бәхете, мөхәббәт ул бары. Онотма, юғалтма тик шуны. Алдаҡсы донъя ҡағайып, тормош асылын эҙләп табайыҡ. Саф хыялларҙан, тоғро хистәрҙән чын мөхәббәткә күпер һалайыҡ. Саф хыялларҙан, тоғро хистәрҙән чын мөхәббәткә күпер һалайыҡ. Чын мөхәббәткә күпер һалайыҡ. Бына һин, Мортаҙа, мәҙәктәрең менән һаман да Сәйет бабаларҙы көлдөрөп йәшәйһең. Ә үҙең күптән инде баҡый донъяла. Кит бушты. Әле мин үҙем әле һине теге ала сабырҙы менеп килеп алып алырға тип кенә килергә йөрөй инем. Ҡуйсы, Мортаҙа, алып китмәй тор әле. Ноҡот һалаһым бар. Ошо яҡты донъяла мөхәббәт нурына ҡойоноп йәшәгән Сәйет бабаларға ноҡот һалаһы ла һалаһы килеп тик тора. Ана, ала сабыр. Күрҙем, ана, күрҙем, ала сабыр. Бар әле, йылҡы ҡото алып ҡайтҡандыр. Аттарға абай булайыҡ, ағайыны. Мин дә күрҙем, Күрҙеңме? Мортаҙа. Эйе. Эйе. Ала сабырға күҙ тейҙермәһендәр. Ҡана эшкереп алайым. Шулай, шулай. Мөхәббәтле йәштәребеҙгә лә күҙ теймәһен. Беҙҙе лә эшкер, Ғизелбанат инәй. Эй, балалар, мөхәббәтле йәштәргә күҙ теймәй бит ул. Әйҙе. Атайымды ла өшкөр инде. Юҡ, уға әрәм. Тейһен, сәсрәтеп, күҙ тейһен үҙенә, әйҙә. Эй, тейҙе инде, тейҙе. Бына нисәнсе көн ашамай ҙа, эсмәй ҙә, Алла сабыр менән һаташа. Эй, ала сабыр инде, Әхмәҙе һинеке түгел. Ала сабыр хәҙер бөтә ауылдыҡы. Эй, Мортаҙа, шулай. Шулай. Үҙебеҙҙең уйында асып, күңелләнеп алайыҡ әле. Шулай, шулай, шулай итәйек әле, эйе, шулай итәйек. Беҙҙең ауыл ҙур ауыл, уртаһында ауыл. Беҙҙең ауыл ҙур ауыл, уртаһында ауыл. Байрамыбыҙға килегеҙ, мырҙаҡайҙа була ул. Байрамыбыҙға килегеҙ, мырҙаҡайҙа була ул. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Сәйет баба ауылында матур ҡыҙҙар үҫәләр. Сәйет баба ауылында матур ҡыҙҙар үҫәләр. Мырҙаҡайҙа йәшәгән Закир ваҡыт үҫәләр. Мырҙаҡайҙа йәшәгән Закир ваҡыт үҫәләр. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Тирмәтау итәйек, тирмә тирәрәйрә. Беҙҙең ауыл уртаһында аға эйә йылға. Беҙҙең ауыл уртаһында аға эйә Бына ошондай ғәжәйеп тарих йәшәй Мәндем йылғаһы менән Өйә йылғаһының Ҡаран йылға йылғаларының ҡушылған төбәгендә. Йырлы, моңло, мөхәббәтле, ғибрәтле, һағышлы һәм шатлыҡлы ла бит. Ниндәй матур тарих йәшәй Сәйет баба төбәгендә. Аласабыр кеүек толпарҙар башҡорт иленең бер ҡото булыр әле. Иншалла шулай булыр әле. Ә был ысынлап та саф мөхәббәткә табынғап, табынып йәшәгән Сәйет баба халҡы. Был тамаша Сәйет баба ауылының тарихына онотолмаҫлыҡ, юйылмаҫлыҡ бер тарих булып ҡаласаҡ, Алла бойорһа.